Tak perlu kau Alhamdulillah, meninggikan setelah diri 12 agar kali sukses dihormati. di beberapa kota, Karena kemuliaan akan hadir sejati APJ bukan datang dari 13 gengsi, Pacet Mojokerto, tapi dari hati info yang tahu PPG, bagaimana merendah. WA Kita semua sama, tak ada yang lebih tinggi, tak ada yang lebih rendah. Kekayaan, jabatan, atau ilmu tak membuatmu lebih baik dari orang lain. Justru, semakin tinggi seseorang, semakin ia harus belajar untuk menunduk. Jangan biarkan kesombongan menutup hatimu dari kebaikan. Karena di dunia ini, yang benar-benar dihormati bukan mereka yang meninggikan diri, tapi mereka yang tetap rendah hati meski punya segalanya. Merendahlah, bukan untuk dianggap kecil, tapi agar hatimu tetap besar dalam kebaikan. Karena kebesaran sejati ada dalam kerendahan hati.